Risampun upacara nyiramin miwah ngringkes sané pinaka édan dudonan pitra yadnya, katurang majeng Sang Palatra, Ratu Biang I Gusti Ayu Suwitri Suyasa, pinaka ibun Sri I Gusti Ngurah Arya Wedakarna, Mahendradata Wedastra Putra Suyasa Tiga, kalanturang antuk ngamargiang upacara ngajum, mapetik miwah ngaskara, kamiletin olih keluarga ageng Puri Tegakori, rumasuk semeton saking Jembrana miwah Buleleng. Upacara kapuput olih Ida Sri Begawan Dalem Agra Segening saking Griya Tegakori, Sanggulan, Tabanan. Ri sajeroning pamargin karya sané sederhana puniki maunteng dahat mautama, manutin wasiat saking Ratu Biang salami ipun maurip. Tiosan punika manut pawarah dewasa saking griya, inggih punika ring tanggal 10 Juli kamargiang upacara palebon. Santukan sampun nampekin pamidabdab nyanggra rahina jagat Galungan, kajantenang nénten akéh dewasa becik. Punika sané mawinan saking paiketan puri mutusang indik pamargin dudonan pitra yadnya kapuputang sadurung rahina Galungan, sakadi sané kabaosang olih Manggala Prawartaka Karya, Sri I Gusti Ngurah Wira Wedawitri, sané maosang sang swargi sakadi sampun ngicénin pamargi mangda upacara prasida mamargi antar. Pinaka pratisentana saking Ratu Biang, indik galah pamargin upacara sampun kaicén galah sané pinih becik. Sang Palatra séda ring tanggal 7 Juli 2019, nemonin rahina otonan saking putun Sang Palatra, inggih punika I Gusti Ayu Kanaya Tribuana Tunggadewi. Rauh mangkin sampun ngamolihang dewasa dahat becik ring tanggal 8 Juli antuk ngamargiang nyiramin layon, raris tanggal 9 Juli kalaksanayang agnihotra miwah maperas, kalanturang ring tanggal 10 Juli antuk upacara palebon, raris tanggal 13 Juli pamargin upacara macaru ring puri. Samian pamargin prasida mamargi antar sadurung rerahinan jagat Galungan. Ida Sri Begawan Dalem Agra Sagening taler ngwedarang samian édan ring dudonan karya, manutin atiwa-atiwa warih dalem sané kadasarin antuk putusan Mahasaba Pasemetonan Ageng Nararya Dalem Benculuk Tegakori. Rai Gusti Wedakarna pinaka panglingsir ring organisasi Warih Dalem Tegakori, saha taler kadadosang tetuladan angga ring pamargin upacara puniki. Punika mawinan griya ngicénin pawarah-warah indik upacara antuk ngawigunayang kajang kawitan ksatria dalem, rumasuk nganggén srana badé, kacihnayang antuk tumpang solas miwah lembu putih majeng pamargin Sang Palatra. Saya merasa sedih dan kehilangan sekali, tapi mungkin dengan demikian akhirnya beliau sudah berbahagia dengan papinya Arya berada di surga dan segala pengabdiannya kepada Bali dan khususnya juga Indonesia untuk bidang pendidikan dan juga kerjasama kita di The Soekarno Center merupakan suatu kenangan yang sangat baik sekali dan bermanfaat. Tiosan ring dudonan pamargin upacara Sang Palatra kajantenang sampun nelebang swadarma. Ratu Biang I Gusti Ayu Suwitri pinaka prameswari saking tokoh PNI Bali, Sri Wedastra Suyasa, sané taler pinaka pangrajeg organisasi Ksatria Dalem Arya Tegakori ring Nusantara, saha pinaka sinalih tunggil tokoh Parisada Hindu Dharma ring era Bung Karno. Dané séda ring tanggal 7 Juli 2019 ring ICU RSUP Sanglah, miwah sampun naenin matamba kantos ka Singapura. Tim Liputan Bali TV.